Kardeál agradese ba governu no mós pesoál saúde sira ne'ebé durante ne'e fó atendimentu ba Padre Domingos Maubere. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o lia hirak ne'e hafoin akompaña Amu Domingos Maubere nia mate-isin ne'ebé lori ba aeroportu Nicolau Lobato hodi translada ba Letefoho ho helikópteru. Tuir Kardeál, durante ne'e governu no pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál halo ona esforsu oioin hodi bele salva Amu Maubere, maibé buat hotu mai husi Maromak nia planu. Ita agradese ba Maromak ne'ebé fó nia mai nu'udar aman ida, modelu ida, figura ida ne'ebé ita hotu admira. Ema barak ne'ebé admira imajen Amu Domingos nia, figura Amu Domingos nia iha ita-nia rain. Amu nia iis-kotuk, ita-nia Primeiru-Ministru rasik mai to'o iha ne'e, molok hasai husi ICU mai iha ne'e, VPM, sarani hotu-hotu, padres, madres, i husi militár ninian, polísia, hotu-hotu ne'ebé ohin iha ne'e, ami agradese mós. Kardeál hatutan, bainhira lakon ema ida ne'ebé domin-na'in no ema ida ne'ebé besik liu ba ema hotu ne'e, la'ós fasil hatete ho liafuan, maibé iha situasaun sira ne'ebé triste mak oinsá buka fó solidariedade ba malu. Ne'e la'ós buat ne'ebé fasil atu ko'alia liafuan. Maibé, iha situasaun sira difisil hanesan ne'e, mak ita-nia proksimidade, katak ita-nia besik, ita-nia solidariedade. Ne'e duni iha momentu ida-ne'e hanoin, família, hamutuk ho dioseze, agradese tebetebes ba iha ita-boot sira hotu ninia proksimidade mai, atu katak família la mesak, dioseze la mesak, maibé imi-nia besik hatudu katak Amu Du ninia servisu durante nia moris ne'e, ninia domin ne'e mak halo ita, lori ita besik malu, ne'e agradese tebetebes ba ida-ne'e. Amu Domingos Maubere hakotu iis ho idade 73, iha sesta loron 16 fulan ne'e, tuku 7 dadeer liu minutu 5 iha Hospital Nasionál tanba sofre moras komplikadu. No tuir oráriu ne'ebé Arkidioseze fó sai iha loron aban, tuku 12 meiudia, sei lori fali Amu Maubere nia mate-isin mai Dili, no sei tau iha Igreja Sagrada Coração de Jesus Becora durante loron ida. No segunda tuku 9 dadeer, sei lori mate-isin husi Igreja Becora ba Igreja Katedrál, hodi hala'o misa fúnebre, hafoin ne'e bá halot iha semitériu Ailok Laran Maloa. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu, tinan 1952, iha Letefoho Ermera, no sai hanesan amu lulik durante tinan 47. Ekipa kobertura, GMN.